Dustin Tiffany, tepuk tangan teman-teman. Hai Pak Rocky Gerung, dengarkan. Apa kata Bang Miras? Kenapa Rocky Gerung aja? Ya kan dia udah kan mata Najwa. Nggak apa-apa. Kelas-kelasnya orang-orang yang udah diundang pernah ke TV One, Metro TV ya. Siapa tahu nggak sengaja pada saat itu di beranda YouTube-nya Pak Rocky Gerung ada gua karena udah penyebutan nama dia. Oh iya. Siapa tahu lagi mau narsis. Nyari Anjing sendiri. jauh banget pikiranmu ya Lagi- sampai segitu ya. Oke. Lu lagi capek ya? Lu baru pulang ya dari Thailand ya? Iya sebenarnya sekali Bang Miras. Batukin dulu aja dah. Gitu. Dah, aman.